Is maith an bealach drillá leis an dréimar Luas ag Meiriceá chun fiabhas sa cuair cuid Luas agus Lúfaireachta. Cleachta maith an drill seo I dtíobh fáil níos tapúla, agus is fiú go mór é a cleachta. Tosadar ag dul fad an dréimre. Aon thos amháin I ngach bosca I ní a chéile, agus é gearú an ré amach ón dréimre sa deireadh. Féachtar le bealach a dhéanamh tríd an dréimre chomh scopaí agus is féidir, gan smacht a hala an gulán. An gcéad chlas eile, cuirtear an dá thos I ngach aon bhosca. Ba cheart a bheith na borchíní, agus nádéon dearmid na lábha a chuirí. Tá cuid mór clasna is féidir a dhéanamh, ach taispeánfaidh méid ceann amháin eile an icí siofal. Seas is seach sa bosca le de chos heas, agus leag de chos clé teach díreach in dhé. Seas amach as an mosca de chos heas, agus leag de chos clé chun cín, sa céad bosca eile rá. Seas is teach sa dar bosca de chos heas, agus tuair de chos clé amach as an mosca. Lean an non is anál an crísin feann dréimre fad. Cleachta maith an drill seo I dtíobh fáil níos tapúla, agus is fiú go mór é a cleachta.